Moni nde ku USA akuti mzimayi uyu dzina lake Divine Michael wavomera kulakwa pa mlandu wakupha. Iyeyo anali ndi mamuna onena kuti anaberekerana ana koma banjalo anachita separate. Mamuna amakhala kwina, iye amakhala kwina koma mamuna amabwera kumazana kuzaona ana chani. Nde amayi ake mamuna anapeza kuti abwera fachoti samampanga rich. Atafika ku nyumbako anapeza thupi la mwana wawoyo litayatsidwa litathiridwa zimakemiko komanso litakolezedwa koma muthupi linalibe mutu. Amayi anayimba foni ku polisi, apolisi kubwera anapezadi thupi chokha choti chakolezedwa. Kumugwira Divine sanakane mulandu, anapita naye anammanka kwamba kumfunsa kuti zakhala bwanji. A Divine mpamene amatani amafotokoza kuti mamuna anali wankhanza kwambiri, amandimenya amandizunza komanso amamenya ana angawa kwambiri. Komano chomwe chinapangitsa kuti zifike pamene popo akuti anapezeka kuti wabwera anampeza mamuna uja akuti ali kubafa, mwana wake akusamba, mwana wamkazi wa zaka 8 atanangokhala basi mamuonerera mwana uja akuti ani akusamba. Ndiye zinamunyasa kwa basi, anadikirira usiku, anati mamuna anasankha kuti agone konko. Basi atagona anamugogoda pamutu ndi chinthu. Mamunayo nkutani nkukomoka nde anamupha nkumudula mutu. Kumfunsa mutu wapanga nawo chani akana kunena. Nde apolisi angokhulupirira kuti mutu anautenga anapita nawo kupina kwake anakautaya ngati kuntaya kaya kuti sakudziwa paka pano kuti mutu wapanga nawo chani. Koma iye wavomera mulandu wakupha, amuchita charge second degree murder. Second degree masiyana ndi first degree. First degree chimakhala chinchonera kuti wapanga plan. Pamene second degree wakhala zangopangika nthawi yomweyo eti ati anangoganiza nthawi yomweyo atapsa mtima chifukwa cha zomwe anaona atampeza akutani atakhala kubafa akumuyang'anira mwana akusamba. Nde akuti ampasa 15 years sentence sikuti akhalitsa mprison ndi anthu ena ngokwiya kuti 15 years sikukwana munthu onena kuti wandula nzake mutu koma ina onena kuti muone mulanduwo pali domestic violence komanso zimene zimachitika zomaka muonerera mwana kubafa akusambazo nzokayikitsa. Nde imene ndiyo mwe kuchitika kutiko ku US zikomo kwambiri.